Final match ve a hung ho hi ve mipi ho ka ve uvin. Lu jeng, lu jeng, lu chal jeng in a ve uvin. As nu mong mong tukum a dinga. Ajona hi toh kilhon a mihem atam in. Ga ve u hite, mihem ho ga kap mu hite. Panga kha. Community hall langa jong dim jeng u. So ve ta nupi upa na. Nga gollhang kiti lou na. Kikhap jeng hi o. Ajeh um lou ahi. Tu chunga nom in asa. Nga neo ho. Upa ho. Na. Ta ho. Ga ve uvin ta. Tua nom sa. An siu siu an nga gollhang ho. Akimuto lou e. Hiti hi nge hinkho e. Nom lheh jeng e. Ball pe ve ho, adup dan in ga ve ho chu ve tong. Pe ho line sunga tou dih dih ho ve tong. Anung langa ho tou banga tou leu pa dia, lama ho ve tong. Just ho koma tou jeng ho, ji jang kai em, phulim bang phu jeng ho, ji jang kai le. Nom e, nom e. Sei ding vang um poi ong. Siwa. Kabal thei lou hai kalu sem ang ne bole. 3-0. Katan, sang ni mai tan. Sa do di gu gu, phat tam nalai e. Lungen, lungen. Itum lo lo itum. Im jeng. Oh, chai, oh, chai. No, sa dan dan. Men's volleyball a champion chu LMT. Men's futsal a runners up chu Ocelots. Mipi ja bo hi de. Men's futsal champion, Amigos.